Lebitso la Ntate le la Morwa le la Moyo o Mokgethwa, amen. A re rapeleng, Modimo Ntate, Modimo Morwa, Modimo Moyo halalelang. Wena Jehova Shalom, wena Jehova Jaro, wena Jehova Nis. Ke a go mema taua lekola Juda, papa mabaledi Modimo motle. Tsena le rona Jehova mabaledi Modimo motle, re hlohonofatse Jehova. Tsatsing lena re eme re inamisitse mahlo a rena, re bitsa wena, re lalela lehodimo mo thusa rena e tswang teng. Mme ke bitsa wena Jehova Ntate mabaledi Modimo motle, gore o tsene Jehova Ntate, gore dipetlele Jehova Ntate le diteronko mo go letseng balwetse ba gago Jehova ba kulang. Phahamisa letsogo la gago Jehova Ntate, wena Modimo o fodisang ka lentswe, o ba fodise Jehova Ntate mabaledi Modimo motle, o ba hlohonofatse taua lekola Juda. Tsena gare go malapa bana ba gago Jehova, boteng ba ba imetsweng ba fokolang Jehova, ba imolle Jehova Ntate, o emise letsogo la gago Jehova Ntate, o ba phahamise. Ke a go bitsa Jehova, nna ke le motseta wa lentswe la gago, ke le molata wa gago, ke rapella lefatshe Jehova Ntate mabaledi Modimo motle, wena o le bopileng Jehova Ntate taua lekola Juda, le hlohonofatse ko wena mabaledi Modimo motle, Modimo wa Baisiraele. Ke a kopa Jehova Ntate mabaledi Modimo motle, hlohonofatsa le tirelo ya bana ba hlanka ba gago Jehova, ba felang ba re fa lentswe Jehova Ntate, ba re hlohonofatsa ka mogau wa gago Papa, gonne ke kwetsa e kakang Jehova Ntate mabaledi Modimo motle. Wena Modimo o santse re babaletseng Jehova Ntate, re a o leboga, re lebisa ditanki le ditebogo go wena, go santse o re adimile bophelo taua lekola Juda, gonne bophelo ke wena fela, gonne rona batho ga re tsebe re kgelosa ke sebe. O Modimo motle Jehova, o Modimo wa dikgaogelo tsotlhe, ke o biditse Papa mabaledi Modimo motle, o hlohonofatse le lentswe le le tlo go balwa, amen. A re baleng palo ya letsatsi la lehono mo pukung ya pele ya Dikgoši, tema ke ya 19, 1 King chapter 19. Ta simolola mo temaneng ya seswai go fitlhela go ya 11, 8 to 11. Yona ga re fumane e balega ka tsela e. Eliya a tsoga a ja, a nwa, gomme ka maatla dijo tseo a sepela matsatsi a masome a mane le bošego a gona. A ba fitlha thabeng ya Horebe, thabeng ya Morena. Ntshe a fitlha mphomeng a lala gona. A kwa lentswe la Morena le mo tlela le re Eliya o nyakang fao. Ya re ge Yena a re, ke be ke galefile ke lwela Morena, mme Modimo wa mašaba, ka gobane bana ba Baisiraele ba lahlile kgwerano ya gago, ba phusutse dialetara tsa gago, ba bolaile baporofeta ba gago ka lerumo. Bjale go setse nna ke nnoši, ba nyaka gore ba nkamoge bophelo. A lentswe la Morena 11. Lentswe la re etswa o eme thabeng pele ga Morena. Gona mo Morena a feta a etilwe pele ke ledimo le legolo le maatla, le le pharolang dithaba, le phikolosago le maswi, ka fela Morena o ba a se mo ledimong leo. Ledimo la latela ke tshitshinyo ya lefatshe, fela Morena o ba a se mo tshitshinyegong eo. A lentswe la Morena le bokwe, amen. Mamedi yo rategago, lentswe la Morena la tlela Eliya la re o nyakang fao. Gonne yena o ne a tshabile bao ba bego ba batla bophelo ba gagwe, bona gore a tshabele thabeng ya Morena Horebe a lale gona. Mme fela taba e teng, ngwaneso yo a rategang, le nna le wena
re le ka ipata mme ra tšhaba morena mme ra re tšhaba batho ba bolayang ba rapelang mme Modimo o teng le re ka patela ra namela difofana ra re ya kae ra re tšhaba morena goba re tšhaba pitso ya morena mme morena o teng utlwa mohlomong o ne a ipotsa gore ga o ne mo a tla mmonang goba yo a tla utlwang gore o ko kae mme yena a ipotsa gore he is safe fela lentswe la Modimo la fitlha la re o nyakang fao ba teng ba kileng ba tšhaba malapeng a bona ba teng ba kileng ba tšhaba dipitso tsa morena ga ba bitsa gore Modimo ba tle ba mo sebeletse mme lentswe le sa batlela le re o etsang fao o nyakang mo Modimo a sa o batleng teng o teng Jona yo kileng a tšhaba pitso ya morena a namela a rotsa leeto mme hlapi yaka ya mo tšea ya mmisa mo morena mmatlang teng no matter what gore go na le dintwa goba go na le eng ga Modimo a le teng ke ena re fenyelang ke ena re lwelang gonne morutere wa bolela gore ema o lwe o tsene o lwe ntweng ya Modimo a o batlang mo teng ngwaneso lentswe mo mantsweng a re a badileng le teng lentswe le le bolelang gore bana ba Modimo ba ne ba lahlile kgwerano ya morena ga Eliya a bolela re lahlile kgwerano ya Modimo re lebetse Modimo yo a phelang re lebeletse gore corona bolwetse bo teng ba bangwe ba re Modimo ga teng ke ona re lahlile kgwerano ya Modimo ba bangwe re lebetse le ditempele tsa Modimo ba ba re lebetse le thapelo go rapela Modimo a na Modimo o tla fodisa jwa lefatshe gonne re latlhile kgwerano ya gagwe mme lentswe la morena le re ke bua le wena o le molatedi wa morena ke bua le wena yo Modimo a o romileng mo o ipatileng teng gore o batla mo tsoga mme o bontshe maatla a Modimo o batla mo lentswe la morena la re Eliya what are you doing there o nyakang a re ke ne ke ipatetse morena gonne bana ba gago ba latlhile kgwerano re latlhile kgwerano ya Modimo re lebetse le ditempele tsa Modimo ba bangwe ba rona since pandemic e tswalela ditempele ga re saya le go dikolomaka ga re saya le go khunama re tsene re rapele le aletareng ya morena gonne dialetara tsa morena di lebetswe Eliya ore ba latlhile le dialetara tsa morena ba bolaile le baporofeta ba Modimo ba bangwe ba rona le lentswe la Modimo ga ba sa le batla ba tswile mo go lona mme lentswe ka tseno le re what are you doing there o nyaka mo mokreste tsoga ema mme lentswe la Modimo la bolela le Eliya la re etswa ema fao o eme thabeng pele ga morena gonne morena o teng ga o mmitsa ge morena o teng ga re khunama re bitsa sefatlhego sa gagwe re maatla ke ena tsa re lwelang ntwa tša Modimo ga se ya rona a nna le wena re tšhabang go bitsa sefatlhego sa Modimo a nna le wena re tšhaba ba bolayang nama mme re sa lebelele moya wa rona sefela se re jellela moya ga jellele nama mme rona re llela nama amen Modimo re Eliya o batlang ke ka fa ke re llela nama go nna le o kilasa a bona dijo di mo khorisa a tšhaba go bolaiwa a tšhaba go bua lentswe la Modimo mme Modimo wa montsha mo leng teng o re Eliya o nyakang utlwa temana ya 10 le motso lentswe la Modimo la re etswa
e tswa o eme thabeng ya pele ha morena gomme mo morena a feta a etile pele ke ledimo le legolo ha re sa bote le morena ledimo le tla tsena utlwa lentswe le re fela modimo o na se gona lentswe le re o na etile pele ke ledimo le le pšhatlang le busolang dithaba fela modimo na teng le pšhatlaganya maswika le tlatsang ka mollo o nyaka moo ke bua le wena mokauleng ke bua le wena mokreste yo lebetseng modimo yo tsereng tsela ya gago ke bua le wena motšha yo ngadile lapa la geno ga batswadi ba o kgala ba re o sekebe wa etsa wa re wena o ne o setse botšheng ba gago mme wa itletsa tata gago mme wa tsamaya wa dula mo lenteng o ipotsa gore wena o tla kgona lentswe la modimo le re what are you doing there o nyakang foo ba bang ba bona ba kile ba etsa mohlolomong ga dipadile ga ba bua ba kry-a le gore batswadi ga ba sa le teng fao ba ile nageng e nngwe ba furaletse mme lefu le ba tsere mo ba leng teng ga ba etse le mabitla a batswadi ba bona ba tsamaya ba ba batla gonne di-blessing di seng teng modimo a re o nyaka moo etswa maneso e re ke tle ko o botse Sefela sa Lutere 167 ema ulwe ema utlwa le bua le nna mo a teng mantswe mo sefeleng seo a ke a ratang a re a ko fenye mabothata mme rona he mathata tlile ra tshaba go tshwana le Eliya he mathata re imela re palela ko a solva ra tshaba mme re lebala gore modimo teng ke ena re lwang ore a ko fenye mabothata go bala mantswe a mang mo temaneng ya bobedi ore o tlhabane khotlelelo tlhabana mme re khotlelele ga botlhoko bo go tsena bo go thuba pelo shaba jeso sefapanong o re morutere a re o tlhabane khotlelelo khotlhelela mathata khotlhelela mo o sotliwang gore o iketsa mokreste o iketsa mopheteri yena ke mang ga bone corona ya bolaya yena ke mang lentswe le re khotlhelela tsena gore go tsena mo temaneng ya boraro a teng mantswe a re o tla tia mo moyeng ga o lwa o bitsa modimo o ema o tlo tia mo moyeng o re mo temaneng ya bofelo o re o lwe senna o thabile mme o tse mo Sodoma go tswilego o tsoga o tswe o fulare mo Sodoma bana ba etso re ka mogare ga Sodora mme modimo re a re fulare re tswe mo yona re tšhabele kwa suare mo morena lenteng mo morena ka re emelang Eliya etswa ka re mphoma o furale o tswa mo Sodoma o ya suare mo modimo a tla go lwelang teng ke bua le wena mokreste ke bua le wena moruti wa lentswe ke bua le wena o tsebang gore etswa mme re fenye modimo tla re lwela modimo tla re emela o bine Sefela se sa 167 o re ema o lwe mme thapelo ke sephemo se fenyang e disa le kalelo ya motho o tloba o a phafogang go le mo thapelong o tloba yo a phafogang o tlhabane khotlelelo he mokreste ema etswa o nyaka moo what are you doing mo sa tshwannang ntate wa thapelo wa sepelete mo o romilweng gore isa thapelo kae mo wa re a bona o di tshwere dibaebele tsa gago mme o fetelela kae
Modimo a re o nyakang moo o tswe a Morena a re tlhonofaletse palo ya lentswe re tswe mo re leng mo teng re batle Modimo dialetara tsa rona di thulilwe dikereke tsa rona di lebetswe gonne tlile di a kwalwa Modimo re ema o tswe mo leng teng o bitse sefatlhego sa Modimo a Morena a tlhogonofatse ka Kreste mabele mopholosi wa rona amen.